Lungdam zel ei, tuni hun pha ngah ahih manin ah biak Pasian tungah lungdamna ko hang. Hih Peter masa tawh kisai pen tuni pen a hun nunung, a hun tawpna nihna khawng hi leh kilawm ta sa ing in ah, Pasian in hun lem hun pha hong piak a leh tukal maikal tak ciangin ah a zo ding dan hi hang. Tuni a neu 6 panin ah 11na sung kiging ing in ah, a neu 5na panin ah en kik, tawmcik khat en kik ni ci-in ah ngaihsun hang. A neu 5na hong sim ning. Tua mah bangin khangnote aw, makaite thu mang un. Note khat le khat thu kimang unla, kiniamkhiatna silh un. Bang hang hiam cih leh Pasian in a kiphasakte langpan a, a kiniamkhiatte hehpihna thupha a pia hi, ci-in ah hong gen in. Khangnote, pawlpi sunga thu um ahi khangnote, Khristian khangnote lam hong lahna, hong thuhilhna ahihna kimu thei hi. Tua mah bangin a ci-in ah, a masangah a gensa, a neu 1 panin 4na sungah a gen ahi siate, ei Lai Siangtho sungah makaite a kici, a Mang lai-ah elder kammal a kizangte, tuate i zuih ding, nuntak zia ding thute gen in ah, tua bangin ah nungta in ah ahih vua leh a ngah ding uh thaman minthanna lukhu a gen khit tak ciangin ah, hih thu hong gen ahihna thu kimu thei a, khangnote in ah pawlpi sungah siate tungah a nei uh mawhpuak pen thuman ding hi, ci-in ah nungin ah zong i gensa hi a, hih tengah thu mang un a cih tawh kisai in ah i et takteh, a thuneihna nuai vuah om un ci-a genna hi. A tung vuah om lo ding, a thuneihna nuai vuah om ding. Sia a i neih ahihna ka leh pilin, siamin, hau-in, hoihin, phatna tuamtuam nei ta se kei leh siate i thu man ding pen khangnote i mawhpuak hi cih hih tengah kimu thei a. Tua khit tak ciangin ah a gen behna, note khat le khat thu kimang unla kiniamkhiatna silh un ci-in ah na na gen hi. Makaite, siate i thu mang ding bek hi lo, khat le khat thu kiman tuah diamdiam ding cih pen Khristian pianzia zong na na hi pah in ah, khangnote i mawhpuak ahih lam kician mahmah hi. Tua hi in ah, kisimmawh bawl cih dan, kinopneh bawl cih dan om lo, kideidan tuam a, kizahtak tuam cih om lo a, thu kiman ding. Tua pen thupi mahmah in ah, kipawlna zong hong kipsak ding le hong khangtosak ding hi in ah, khat le khat thu kiman tuahna om kei leh, midangte i geelna, midangte i ngaihsutnate ahihna ka leh thupi tuat lo, haivai sa den kei, ei a bek thupi sa cih bang tawh kipawlna kip thei lo ding, khangto thei lo ding ahih lam zong hih tungtawnin ah i phawk dingin ah deihhuai hi. Tua ahih manin ah khat le khat kizopna sungah ei Khristiante, a diakdiak Khristian khangnote in ah i phawk gige ding thu khat in ah bang hiam cih leh, khat le khat thu kimang ding cih thu hi. A thu nihna bang gen hiam cih tak ciangin ah, kiniamkhiatna silh un ci hi. Kiniamkhiatna, lungsim kiliatsak lohna a gen hi in ah, kiniamkhiatna pen a thupi mahmah hi. Kipawlkhopna sungah kiniamkhiatna a om kei a leh nungzui hoih zong kisuak thei lo, kimakaihnate ah zong hoihtakin ah thu kimang thei lo ding ahih manin ah, kiniamkhiatna pen a thupi mahmah hi. Silh un a cih tak ciangin ah, sawlna hi in ah, hong kisilhsak hen cih dan hi lo in ah, ei mahmah in ah i sep ding a hong kisawl hi. Tua ahih tak ciangah kiniamkhiatna tawh kituam ding, kiphatsakna peuhmah kidawkkhia lo ding, kimukhia lo ding ci-in ah hong gen hi a. Thu um mite pen Pasian thupha sangin ah, i hauhna khangah i pilna kui tungin ci ni. mite muhna le ei le ei i kimuhna mahmah zong thupi i kisa mahmah phial ta zong in ah, kiniamkhiat nuam lo, kiniamkhiat zo lo cih bangin ah omkhuan ngah lo hi hang cih i phawk ding, tua zong lunggulh huai sa ding. I nasepna khat a lawhcin tak ciang, ei i hawmna, ei i mawhpuakna nuai-ah mi tampi tak a om tak ciangin ah, ei i hihzawhna, hisamna venah, ei i hihzawhna a bulpi in ah kisa thei hi. Tua i tak cianga kiliansak thei, kiphasak thei, midangte en lehang kihawmthawh nuam thei, kinuaisiah nuam thei. A taktakin Pasian in ong phal hi kei leh i hihzawh bangmah a om lo ahih lam i phawk gige dinga, Pasian hehpihna hang bekbek hi ci-a Paul in ah Korintu masa a lian 15 a neu 10na a gen bangin ah, a sep zawh sa nasep khempeuh Pasian hehpihna hang bek a a sem zo hing, a sem taktak kei keng, Pasian hehpihna hang hi a cih mah bangin ah, en zong tua lungsim puak i neih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua i tak ciangin a kiniamkhiatna pen Khristian kipawlna sungah a kisam mahmah, a thupi mahmah ahih lam i phawk ding nakpi takin ah lunggulh huai a, ei le ei hi kisa kei in ah Pasian hehpihna hang bek hi cih tuk i kingak thei a leh hih kiniamkhiatna pen a haksapi hong hi lo ding a, ahi hang ei sep zawh, ei i gel zawh, ei i cinna hangin ah na khat peuhpeuh a kizo hi ci-a i ngaihsut a leh bel kiniamkhiatna in ah mun hong ngah thei lo ding hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Tuate khit tak ciangin ah bang hang hiam cih leh ci-in ah, bang hangin ah khat le khat thu kimangin kiniamkhiatna silh ding cih tawh kisai hih munah bang hang hiam cih leh ci-in ah a hang hong gen hi. Hih thu pen kiniamkhiatna tungah a kilam hi phadiak le kilawm hi maw? In ah bang hang hiam cih leh Pasian in a kiphasakte langpana a kiniamkhiatte hehpihna pia hi ci-in ah gen ngiat hi. Pasian in ah a kiphasakte langpan a cih pen do cihkhiatna a nei kammal zong hi pah hi. Pasian langdo, a kiphasakte lampangah Pasian pang lo cihnopna hi maw? A kiphasakte lampangah Pasian pang lo. En bel ei panna peuhpeuh ah Topa hong pan nading a deih den kei hi hang in ah, manin man ta kei lehang, kiniamkhiatin kiniamkhiat ta kei lehang, ei lamah Topa om peuh leh i langah kua pang zo ding pen i bulphuh mahmah thu hi. Ahi hang hih munah i et tak ciangin ah Pasian panpih lohte pen a kiphasakte hi. Tua i tak ciang kiphatsakna lampangah i dinna ka leh Pasian ei lam hong pang lo in ah Pasian in ei hong do ding hi cih khat i phawk dingin ah lunggulh huai hi maw? In midangte sang amau le amau a lianzaw, ahih kei leh a thupizaw a kingaihsun mite a genna hi teh kiphasak a cih pen. Midangte sang thupi hong sazaw pen ei le ei hi lo, midangte zong hi se lo ding, Pasian ahi ding kisam in ah, ei lo peuhmah thupi sa lo cih dan, ei bek mah a thupi pen a kingaihsun cih dan lungsim i neih khak a, tua dan tawh i nuntak khak a leh Pasian langpanna, Pasian dona thuak ding i hih lam i kiphawk ding nakpi takin ah lunggulh huai hi. Tua ahih manin ah, hih pen i dinmun, i lungsim puak, i kingaihsut mahmah nadingin ah thupi hi. A kiniamkhiatte hehpihna pia hi, ci-in ah gen a, kiniamkhiatna silh un ci-a hong sawl mah bangin ah, a kammal zong kibang in ah, a bulpi kibang in ah, kiniamkhiatna a silhte, a nuntakna uh ki-en leh kiniamkhiatna a kimute, kiphatsakna a dawk lote, tuate a gen hi pah hi. Tua hi tak cianga mi kiphasak a cihte tawh kilehbulh pah lian hi maw? A kiniamkhiat mite pen Pasian in hehpihna pia hi, hehpihna ngahsak hi. Tuate i tungah hehpihna Pasian in lak hi, a ci hi ngiat in ah, Pasian hehpihna, ahih kei leh a dang khatin gen ni ci leng, Pasian maipha ngah a, i tungah Pasian hong lungkim ding i ut a leh kiniamkhiatna silh ding hang a, a kiniamkhiat mi i hih sawm ding pen i nuntakna sungah thupi mahmah hi. A kiniamkhiat mite Pasian in hehpih ahih kei leh a maipha pia hi, ci-in ah hong hilh hi. I nuntakpih dingin ah thupi mahmah sa ing. A neu 6na ah, tua ahih manin a thahat Pasian khut nuai-ah na kiniamkhiat un. Tua hileh Pasian in a hun a tun ciangin note hong lamsang ding hi. Kiniamkhiat dinga hih munah Peter in ah hong sawl. Sawlna hi, imperative mood tawh kigelh maw. Kiniamkhiat nading pen koi teng hiam cih leh a thahat Pasian khut nuai-ah. Bang hanga kiniamkhiat ding cih tawh kisai i et tak ciangin ah, tua ahih manin Pasian in a kiniamkhiatte maipha pia ahih kei leh hehpih ahih manin ah, Pasian khut nuai-ah, a thahat Pasian khut nuai-ah na kiniamkhiat un, hong ci. Peter in ah Pasian hehpihna a ngah ding, Pasian maipha a mu dinga hong deihsak mahmah ahih manin ah, siksan nei in ah, a thahat Pasian khut nuai-ah a kiniamkhiat dingin ah hong sawl hi, cih hih munah i phawk dingin ah deihhuai hi. A kiniamkhiat mite tungah Pasian in bang pia hiam cih thu hong gen khit tak cianga, hih thu hong genna in ah kiniamkhiatna lungsim i neih theih nading hong deihsakna zong hi pah hi, cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Hih tengah a thahat Pasian khut nuai-ah na kiniamkhiat un cih hong sawlna i et takteh, a Greek ah tapeinothethe cih kammal kizang in ah, hih kammal in ah kiniamkhiatna a thupitna zong hong musak hi. A tunga a kizangsa kiniamkhiatna silh ding ciang kisawlnate tawh tawmcik khat kilamdang in ah, hih pen a sephuai nasep sep ding ahih lam hong genna zong hi in ah, kiniamkhiat nading tawh kisai dena i gensa mah bangin ah, mite mai-ah a etlawm ding, a pahtakhuai dinga kiniamkhiat cih dan hi lo. Pasian i nuai-ah kiniamkhiat ding a cih ngiat pen nakpi takin ah thupi hi. Mite in ah bel amau muhna tungtawnin le amau zakna tungtawnin ah thu khen hi hang. Pasian in ah a puathama i kineihnate, i hanciamnate, tuate tungtawnin ah thu khen lo a, i lungsim tawng a man le a man loh tawh thu khen ahih manin ah, hih pen nakpi takin ah thupi hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai sa ing. A thahat a cih ah keratai cih kammal kizangin a vanglian cihna zong hi. In, a laimal kigelhna ah a thahat cih kammal le khut, kheira cih kammalte a kizom hi in ah, tua khut ci-a kikhia pen in ah mimal ahih kei leh nasep zawhna cih dan zong a gen hi. In ah minamte tungah Pasian in thu a khenna, Pasian in ah Israel mite a hotkhiatna cih dan, tua khit tak ciangin ah Pasian in na lianpi a sepna in ah a zat Pasian khut mah a kigen tak ciangin ah hih kammal na na kizang hi. Tua hi tak ciang na lianpipi a sem zong a vanglian a thahat Pasian khut pen hih tengah Peter in ah a gen hi. Tua hi in ah hih tengah a thahat Pasian khut nuai cih a genna ah hupo cih kammal kizang in ah Pasian i thuneihna nuai a gen hi in ah, en zong bel khut nuai ci lel hang in ah, Pasian i thuneihna nuai, Pasian i ukna nuai ah a kisubmit ding maw, tua tengah a kiniamkhiat dingin ah eite Peter in ah ong sawl na na hi hi. Bang hangin ah a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat lo ding? Ei le ei in ah hanciamin bangzah tan i kilamsang nuam ta zongin ah, Pasian, a thahat Pasian i khut nuai panin ah a suakta zo ding, a suakta thei ding, tua Pasian i vangliatna, thahatna a dem zo ding kuamah om peuhmah lo i hih manin ah, ei a dingin ah a thahat Pasian khut nuai-ah i ki-ap ding, tua tengah i kiniamkhiat ding mah pen a hoih pen hi, cih ong phawksak hi. Tua banah bang na na gen beh hiam cih leh, tua hileh Pasian in a hun a tun ciangin note hong lamsang ding hi, ci-in ah na na gen beh hi. Tua hileh a thahat Pasian khut nuai-ah na kiniamkhiat uh leh a ci hi pah lian hi maw. I kiniamkhiat a leh tua kiniamkhiatna in ah result ong nei ding ahih lam Peter in ah ong gen a, a result zong ong musak pah hi. Mihingte i khut nuai, a thahat, a vangliat, mihingte i thuneihna, mihingte khut nuai-ah i kiniamkhiat tak ciangin ah mi pen kibang lo ahih manin ah, pawlkhatte pen in ah i liangko pen siksan in ah ong nei phiuphiau thei uh hi. Pawlkhatte in ah ong hehpih in ah ong domsang thei hi. Kibang lo hi mate. Tua ahih tak ciangin mihingte lungsim lah tel zawh hi lo, a khem hat pen hi ci-a Jeremiah in ah na na gen ahih manin ah, tua mihingte i thuneihna nuai-ah i kiniamkhiat sang, a thuman Pasian i thuneihna, Pasian i khut nuai-ah kiniamkhiat lehang i ngah ding, i hamphat lawh ding thaman pen bel zuau om lo ding, a man mah kingah ding, khem kithuak lo ding hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. A hun a tun ciang a cih ah hun genna Kairos kammal kizang in ah hun lem hun pha cihkhiatna a nei kammal zong hi. Mihingte in ah hun i sak teh Pasian in ong lamsang ding ci lo. Hun hoih hun pha, hun lem hun pha ong tun ciang, a hun a tun ciang, hunte tungah thu a nei pen mihing hi lo, Pasian hi in ah, Pasian in hun ta ei a cih ciang mihingte seh hi lo, Pasian seh hun hi tengah kibulphuh mahmah hi cih kimu thei hi. Hong lamsang ding a cih tak ciangin ah hong domto ding, ahih kei leh dinmun sangah hong koihto ding cihkhiatna a nei kammal hi. Hih nasep a sem ding pen Pasian hi in ah, ei le ei hi lo hi hang cih zong a ciapteh huai thu hi. Mihingte in ah lapsangna tawh kisai ngaklah den kei i tak ciangin ei le ei in ah dinmun a sang kikalsuan to nuam pahpah, dinmun a sang kila nuam pahpah, kingak zo lo den kei. Pasian timing, Pasian in hun ta ei a cih hun pen kingak zo lo pahpah kha thei hi. Tua pen mikim i thanemna hi mai leh kilawmsa ing. Ei le ei i kisangkhan nop ciang i puk nadinga a sem kha, a kalsuan kha kithei zaw a, hun ta ei ci-a Pasian in hong sangkhan ding, hong lapsang ding pen i ngak zawh ding thupi mahmah ding hi cih kiphawksak nuam hang. Pasian bekin a hun a tun ciang ahi ding bangin ah na hong sem ding a, Pasian in na hong semin hong lapsang tak ciangin ah pumlawp cih bang te hi lo ahih manin ah khial thei lo, khial ngei lo ding hi cih zong i phawk dingin ah deihhuai hi. Mihingte ei le ei i kilapsang tak ciangin ah sawtpi kimang lo mai in ah Pasian lapsang mite bek mah kip paisuak hi cih i phawk dingin ah tuni in ah lunggulh huai sa ing. Tua ahih ciangin Pasian zia a ngak zo i hih ding. Pasian zia i ngak sungin ah a thahat Pasian in a thuneihna zang in ah na khempeuh thei a, na khempeuh tungah ukna aman nei ahih manin ah hong koihkoihna ah a kiniamkhiat Zomi i hih nadingin ah i hanciam ding pen Khristian nuntakna sungah picinna lah hi in ah i sep ding na lian pen khat hi cih i phawk dingin ah deihhuai a, kilapsangna cih tawh kisai, panmun ngahna cihte tawh kisai, kipumdeihsak gawmna tawh ei le ei mun kipia, ahih kei leh pawlpite u le naute i mun piakna, vaihawmsak cipna cih dante, tuate tungah i kingak lo a, Pasian zia tungah a kinga i hih zawk ding, tua pen nakpi takin ah lunggulh huai ding a, tua pen khantawn a kimang ding, tangtawng a kimang ding hi cih i phawk dia gen nuam hang. A neu sagihna ah a ngaih mahmah Pasian kammal Peter in ah hong gen in ah sim ni. Na lunghimawhna khempeuh ama tungah suan un. Bang hang hiam cih leh amah in note hong lunghimawh hi, ci ngeungiat hi maw. In hih tengah lunghimawh cih tawh kisai na na lim gen mahmah in ah lunghimawhna a cih pen i et takteh merimnan kici in ah Greek in ah lungkhamna, tua khit tak ciangin ah nuntakna sungah tuahkhak theih buaina cih dante genna hi. Mihing nuntakna sungah lunghimawhna a nei lo kuamah kiom lo kha mai dingin ah um hi. I lunghimawhna kibang lo, i lunghimawh zia kibang lo, i lunghimawh theih zah zong a kibang lo bek hi. Pawlkhatte a lunghimawh khol loh thute pen midang pawlkhatte lunghimawh lua kisa in ah, a cih nading uh thei lo thei hi. Nungkum sawn hawng khat in ah inn lam ka ciah a leh naupangte a kum zong cing nai mel lo, 2 hawng khangnote lakah pai in ah palik sem dingin ah tentan kah dingin ah kipia uh ahi ve. Tua a kipiate pen pa, a pute uh unau hi in ah, a pute uh unau hi in ah, khatte pen an zong ne zo lo, a nu a pa lungkham lua. Koici kilakkhiat kik theih ding hiam? Buai cih taka buai, kapkap mai uh, thu bang ngen ngen uh. A khat leuleute pen amau a ut uh hi lel hi ve. Ci phitphet ziau in ah lungkham dinga zong ngaihsun het lo, phawkkhak a zong nei khol lo uh ahi ve. Ko bang lunghimawh in ah a inn nih vuah pai in ah thu va ngetsak kei. A puak ziau na kibang vet lo. Lunghimawhna tawh kisai, lungkhamna tawh kisai i nuntakna sungah i tuahkhak tak ciangin ah i puakzia kibang vet lo, gik i sak dan zong kibang vet lo na na hi. Tua mah bangin ah mihingte i thahatna, i thanemna kikim vet lo ahi lam zong a thakin ah a hong phawksak, hong musak pha mahmah ahi ve. In mihing nuntakna sungah lunghimawhna a nei lo kuamah om lo ding i cih zah khat in ah i lunghimawh nading a tuam ciat, a tuam ciat in ah om tek lel a, haute lunghimawhna a tuam, a zawngte i lunghimawhna a tuam, a pilte i lunghimawhna a tuam, a haite lunghimawhna a tuam, a hoihte lunghimawhna, a hoih lote lunghimawhna a tuam ciat hi mai ci ni. Kibang lo hi maw. A piang takpi khinsa thute hangin ah lunghimawhna pen bel a i thei ding ahi hangin ah, hong piang nai lo vaite hangin ah i lunghimawhna tam zaw den kei lai mawk ahi. Hih pen a ngaihsut huai peuhmah thu hi. A piang i tuahkhak haksatnate, lunghimawh nadingte, tuate sangin ah hong piang nai lo hun ah bang suak ding, bang thu teng hong piang ding, kikoici ding ci-a kilunghimawh den kei mai in ah, tua pen a dahhuai simtham thu khat hi. Tua pen a taktakin a ci lehang, a kisam lopi a lunghimawh kholhna hi cih i phawk dingin ah deihhuai hi maw. Lunghimawh kholh ding le lunghimawh kholh loh ding i khentel theih kei a leh a kisam lopi in ah buaina le gimna kithuak lawh den ding hi cih zong a kigen nuam hi hang. Research a kibawlna, mite i lunghimawhna tawh kisai research a kibawlna, a kigelhkhiat kikna ah bang simpha ngei ka hiam cih leh, mihingte i buaipih, i lunghimawhpih mahmah thute 100 lak pan, thu 100 lak panin ah 75, 75% pen ong piang takpi lo hi. 25%, 25% pen ong piang takpi in ah, tua lak panin ah percent 25 lak panin ah 15 sangin a tamzaw, 10 sangin a tawmzawte pen ong piang takpi hi a, tua 15 sangin a tamzawte pen ong, sorry, 10 sangin a tawmzawte pen a lunghimawh huai takpi thute hi a, 15 sangin a tamzawte pen a lunghimawh huai takpi khol lo thute hi ci lai maw. Ahi hang ei pen lunghimawh lua kisa in ah, i lunghimawhna tam in ah, an ne zo lo, tui dawn zo lo, ihmu thei lo, buai mahmah in ah i nuntakna sungah kiom den kei ahih manin ah, lunghimawhna pen mikim neih hi a, lunghimawh ding mah hi. Ahi hang i phawk ding thu khat ah, a lunghimawh huai mah hiam? I lunghimawhna bang a lunghimawh cihtak dingin ah, tua thute in ah bang a cuset ong nei takpi ding hiam? Tua pen i ngaihsut mahmah dingin ah deihhuai hi maw. Hih Lai Siangtho sungah na lunghimawhna khempeuh ama tungah suan un ci. Lunghimawhna khempeuh phasan. Khempeuh a vei tengah suan dingah ang kisawl. A haksa zaw deuhte, a buaihuai zaw deuhte cih bang bek hi lo. I lunghimawhna thuneu in thulian ta leh ama tungah ci-in ah Pasian a gen hi-in ah, Pasian tungah suan ding ci-a ong kisawl hi. Hih tengah ama tungah suan un ci-a a kigelhna kammal pen in ah bang khiatna dang khat nei hiam cih leh, lot un. Ei kiang pana Pasian kiangah lot phei ziauziau ding mate, khin phei ziauziau ding. Ei kiangah thamsak suak zenzen lo ding cih a gen nuam hi. Tua hi-in ah a neng a tawng dongin ah i lunghimawhnate khempeuh Pasian tungah lot ziauziau thei hi lehang, ei puakpuak kul nawn lo pah ding ahih lam kiphawksak nuam hi hang. Hih pen i hamphatna lianpi hi-in ah, hih hamphatna i neih lam a phawk kha lo tampi tak om kha ngel ding hi hang. Hih hamphatna a zang siam lo mi tampi tak om kha ngel ding hi hang cih kiphawksak nuam hi hang. Late nambat 37 tang 5-na, na vai teng Topa tungah ap in, amah muangin aman hong sem ding hi, a cih tawh kisai i deih mahmah Lai Siangtho mun, Topa tungah ap ding a hong kisawl, amah muang ziau ding, aman hong sem ding, ama sep ding a amah muang ding. Thu ngen ap kei napi hangin ah ei buai lua, en puapua, i kam tawh ap in a taktak ah ap lo ci ni. Buaihuai takpi i ve. Hih munah Peter in ah tua Late nambat 37 tang 5-na a gensa, a kigensa ci ni, thu tawh a paizia a kibang thu mah hong gen hi-in ah, i lunghimawhna khempeuh ama tungah suan ding, ama kiangah lot ding a hong sawl hi himhim ngiat. Tua pen hamphat lawh kei lehang sum mahmah ding hi hang cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Bang hangin ama tungah suan ding i hiam ci hi tengah hong gen sawnsawn hi. Tua pen Lai Siangtho sungah bang hang hiam cih leh amah in note hong lunghimawh hi ci ngiat hi maw. A hang, bang hanga Pasian suan ding, bang hanga Pasian kiang i lunghimawhna khempeuh lot ziauziau ding i hi hiam cih leh amah in eite, ei thu um mite, Khristiante hong lunghimawh hi ci ta ngial hi. I hamphat luatna kilang hi maw. Hong lunghimawh hi a cihna malei cih kammal kizang in ah, a gen nop pen bang a gen nuam hiam cih leh eite tawh kisai lunghihmawhna Pasian tungah om hi a ci hi ngiat. Eite lunghimawhna Pasian in hong nei hi a ci hi ngiat hi maw. Hong lunghimawh Pasian a nei thu um mite i hih manin ah hampha hi hang cih tuni-in ah i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Hong lunghimawh khol lo mi tampi tak om ding hi. Kisai lo i hih ciangah hong lunghimawh lo. Tua bel gen na vet om kei ci hi. Kisai napi hangin ah hong lunghimawh khol lo mi, hong lunghimawh le a kilawm, hong lunghimawh lo mi zong nei peuhmah thei ding hi hang. Bang hang hiam cih leh kim le paam tawh mi tampi tak tawh kizopna a kinungta ahih manin ah, mi tungah kinga lehang hong kilunghimawh dingin ah i ngaihsut tak ciang, ei i ngaihsut zah in hong kilunghimawh kei leh khasiatna, thangpaihna ahih lam pen telciat ding hi hang. Tua ahih manin ah i khasiat se loh nadingin ah hong lunghimawh Pasian nei i hih lam tel in ah, hong lunghimawh Pasian tungah i lunghihmawhnate khempeuh lot ding, suan ding, tua hamphatna pen i zat siam ding nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. Mihing lampang panin ah i lunghimawhnate khempeuh ama tungah suan peuh lehang Pasian hong lunghimawh ding hi. Hong lunghimawh sa ahih ciang hong lunghimawh ding. Pasian hong lunghimawh nak a leh lah Pasian in hong buaipih pha mahmah ding. Pasian in hong buaipih nak a leh lah ei a dingin ah a sia cih peuhmah hong om lo ding a, i phat zawk nading vive in ah Pasian in ah na hong sepsak ding. I phat zawk nading, i hamphat zawk nading ahih lam, i san siam loh thute, i tel siam loh hunte a om phial zongin ah hong hoih ding, thu hong hoih den ding hi cih i tungtawnin ah kiphawksak nuam hi hang. Hih bang Pasian a nei biakna dang peuhmah Khristian cihte loh ngal om lo hi maw. Pasian in ah a lunghimawh mihingte i vai, mihingte i nuntak khuasak zia, mihingte i lungkham sinkhamnate a gen biakna dangte om lo a, biakna dangte na hih leh bel amau le amau a hanciam tawm ding vive hi den hi cih tua pen i phawk ding le i biakna himhim zong i hamphatna hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi tak ciang Pasian pen hong piansak khit ciang, hong bawl khit ciang hong nusia ziau, deism te khawng i gen dan in ah hong nusia ziau, hong awlmawh nawn lo Pasian cih bang hi lo in ah, amah pen eite hong awlmawh, hong lunghimawh, hong buaipih nuam, hong buaipih takpi, haksatnate, lungkhamnate hong zawhpih takpi Pasian hi. Tua Pasian a neite hi hang cih kiphawksak phapha nuam hang. A neu giatna ah, na galpa uh dawimangpa in a valh tum ding mi zongin humpinelkai hawk bangin a vak kawikawi hi. Tua ahih manin pumpi ki-uk unla kigingsa in om den un, ci. Na galpa uh, galpa, i galpa pen dawimangpa ahihna thu hih munah hong kigen pah lian hi maw. Tua hi in ah galpa ahi dawimangpa do nading le ama i suksiatna thuak nading pan i kikep theih nadingin ah Peter in ah hih munah thu nih hong gen hi. A masa pen bang hiam cih leh pumpi ki-ukna thu hi. Nepsates Greek ah. Hih pumpi ki-ukna a cih, ci-a a kikhia kammal in ah lungsim hoih tak a kilamna cihkhiatna zong nei hi ci maw. Tua ahih ciangah i Khristiante pen pumpi i ki-uk zawh nadingin i lungsim puak a kilam zia mahmah pen a kipua dimdiam hoih taka kilam i hih ding kisam hi leh kilawm hi. Tua khit tak ciang a kilawm a kituak a gamtatna cih dan, pumpi deihna kikhalna cih dan khiatnate zong a nei kammal hi. Inah pumpi ki-ukna pen Khristian nuntakna sungah a thupi mahmah i mawhpuak hi cih zong hih tungtawn inah i phawk ding inah deihhuai sa ing. Khristian hi napi i pumpi ki-uk lo, i ci le sa deihna kikhal lo, lungsim puak hoih takin ah lam lo, tua bangin ah i om a leh i nuntakna panin ah Khristian hoihna, Khristian phatnate kuamah in ciam kha lo ding a, i nuntakna tungtawn in ah kuamah in ah a nungta Pasian muh lawh lo ding hi cih i phawk ding leh, tua banga pumpi ki-uk lo, ci le sa deihna bangin a nungtate pen dawimangpa i vanzat, dawimangpa i zat theih mite suak himhim zaw uh hi cih zong tuni in ah i phawk ding leh i theih dingin ah gen nuam hi hang. Tua banga galpa hi dawimangpa i suksiatna tawh i kipelh theih nadingin ah a thu nihna ah pumpi ki-uk ding khit tak ciang a thu nihna ah kigingsa in ah om den un a cih thu hi maw. Kigingsa in ah om den un, gregorestate ci in ah vil gige in om un. Ahih kei leh na vak un, khang lo un cih dan khiatna a nei kammal hi. Tua ahih ciangah hih i gen nop pen i Khristian nuntakna nisim a, hun sim a, khuangai gige sa a khuasa ding, nungta ding ci-a hong hilh hi. Khristian nuntakna ah om ngeingai den kei, gin mel nei lo, kiginkholhna mel om lo cih bang pen ahi thei lo thu hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Bang hang hiam cih leh Khristian i hih himhim nak leh kigingkhol den ding cih pen Lai Siangtho in ah hong hilh, hong gen thu hi a, Topa Jesu ngiat in ah hong gen a, Paul in hong gen in ah, Peter in ah hong gen in ah, Johan in ah Lai Siangtho Thak sungah hong gen pha mahmah uh hi. Hong hilhna uh, hong sawlna uh ahih manin ah Khristiante pen a kiging den ding, a na vak den dingte hi hang a, khuaphawk lo a om ngeingai den kei, kin mel a nei lo mite i hih loh hamtang ding, tua pen thupi mahmah ding cih phawksak nuam hang. A kigingkhol lote i pianzia, ci le sa deihna sungah kidiah uh, amau nopsakna sungah noptat uh ahih tak cianga tuate mah pen galpa ahi dawimangpa i vanzatte a suak hi den kei hi cih i phawk dingin ah gen nuam lai hang. Bang hangin pumpi ki-uk ding kisam a, kigingsa in ah om den kul hiam cih tawh kisai a patna lamah i et tak ciangin ah hih a lian 5 a neu 8na, na galpa uh dawimangpa in a valh tum ding mi zongin humpinelkai hawk bangin a vak kawikawi hi, ci ngiat ahi ve. Galpa ahi dawimangpa ci-in ah, galpa a cih pen hong mawhsakpa, hong galbawl ngitngetna ah a kin den keipa maw, gal a hong neih ding a kinpa cihkhiatna a nei kammal Antidikos hi. Dawimangpa cih tawh kisai bel, Lai Siangtho sungah zong tamveipi tak mah a kizang hi na, Diabolos hi. Satan genna hi pah hi ci i phawk ding. Galpa hi dawimangpa pen vak kawikawi ci ngiat. Vak kawikawi cih tak ciang kikawi leh thapai. Ahih kei leh bang hiam khat sem dinga kuan khen hi lo. Maw? Tu hong thei lo. Bang hiam khat ka hih kei leh cih dan mate. Tua dan dingin a kuan khe thapai cih khiatna a nei kammal hi. Han nading meilah dezena zong cih dan piatte pawl dana, na khat peuhpeuh ci ni. Sep ding a zong tua a sep ding pen in ah bang hiam i cih tak ciangin ah a nek tum ding a zong ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi maw. In ah hih tengah i et takte a gilkial ciangah a nek ding zongin ah a hawk humpinelkai tawh genteh in ah hawk lualua. Humpinelkai le Satan gentehna humpinelkai gilkial khat a nasia hawk ngel ciangin ah gamsate pen ama nek thuak dingin ah humpinelkai hawkna lam zuan in ah va pai ta ngial uh hi ci mawk ahi ve. Tua pen a lamdang sim tham khat hi. Aman va delh kei in va man kei cih dan zong kisap tuak het lo. A nek dinga va pai uh in ah a mai ah va ling keuhkeuh zen a va tung in tua ciang aman tua pen bawh in ah malzan in ne hi tua. I nuntakna sungah zong kingaihsun lehang khat veivei tak ciangin ah i siat nadingin ah hong kisem lo napi siatna phual a zuan pen ei khe mah hi thei. Siat gamtatna a sem pen ei khut mah, a pau pen ei kam mah, ei mit mah in mitsuan peuh hi thei mawk hi hang. Tua ciang hih teng humpinelkai hawk lualua tawh a genteh zah khat in ah Satan i nasepna tua in a kigenteh zah khat in ah Khristiante sung pan dawimangpa i suksiatna a thuak mi tampi takte in ah ei kiangah hong kipai a ze-etna thuak se kul lo in ah puk theih nading mun zuan in ah i va pai hun tam veipi tak om thei pha mahmah ahih lam a thak in ah kei bangin ah phawk ing. I nuntakna sungah zong kingaihsun lehang tua dan dinmun ah i om khak hun om peuhmah kha ding hi maw. Eimah in zuan, eimah in sem, eimah in ah mitsuan lunggulh i tak cianga dawimangpa vanzat, dawimangpa nawmvalhsa a suakte ki mai hi cih i kiphawk dingin ah deihhuai sa ing. A valh tum ding mi zongin a cihna, zongin, zeton. A khiatna pen muh ding hanciam cihna hi pah hi. Ahih kei leh na khat peuhpeuh ahi nak leh ngah nadinga hahkat tantan cihna hi. In ah humpinelkai in a nek ding mah, ama nek dingin ah amah a zuan ganhingte a muh nadinga a omna mun pana ama i aw sunga a neih vangliatna ci ding hiam, power pen a zat zia hih tengah kimu thei hi. A muh peuhpeuh valh tum ding ci ngiat hih tengah maw, valh tum ding, a valh tum ding mi zongin ci ngiat ahih cianga valh tum ding a cih pen ah susia beisak cih khiatna a nei kammal a kizang hi. Tua ciang Khristian nuntakna sung pan kua teng susia thei ding ka hiam? I kha in ah hell ngah kik zen kei sam ven ci-in ah Pasian a hotkhiatna pen vanglian mahmah i tak ciang, ahi hang i Khristian nuntakna pen suksiat a suak thei lua hi. Dawimangpa in ah hong susia nuam in ah ama i thuneihna a lau ding, a kihta dingte humpi hawkin a awging i vangliatna a zat dan mah in ah dawimangpa in zong a thuneihna a vangliatna zang in ah suksiat ding hanciam hi cih gen pha nuam hang. Dawimangpa in a zuksiat ding mite a zon ciang bek, a zon ciang bek in ah ci ni, a lauhuai pipi in ah a zon, hawk lualua ci ni mate. A lauhuai pipi in ah hong hawk lualua lo kha ding ahi ve. Dawimangpa in ah a suksiat ding mite hong zon ciang, a suksiat ding mi zong a zonna a lauhuai lualua in ah hong hawk lo kha mai ding. Ama suksiat thuak nading munte, mite i zuat nop, mite i delh nop mun khawng, mite i lunglutna mun khawng hisak thei zaw kha mai ding cih zong i phawk ding in ah gen nuam hang ei guai. Te ka gelhsa, ka sim tak ciangin ah, a gualh dan na nuam pha kei in ah maw. Dawimangpa i hawk lualua na pen bel ei a dingin ah a lauhuai hawk lualua na awgingte, tua i zak tak ciang i taimang pah nop nading awgingte hi lo zaw thei kha lai dingin ah, a zuat nop huai, a lunglut huai, a ut huai awgingte, zolnate peuh hileh bung zawsop thei kha mai ding hi. Tuate tawh dawimangpa in ah kua mi ka valh tum thei ding hiam ci a hong zol ahih lam i phawk ding nakpi takin ah thupi ding hi cih i gen nuam hang. Tua ahih manin ah i pumpi Khristian i hihna tawh kituakin i pumpi i ci le sa deihna khamin ki-uk ding hang a, a hun simin ah kigingkhol den ding hi hang cih i phawk dingin ah gen nuam hang. A neu kuana ah leitung mun tuamtuam a om na sanggamte un zong tua bangin thuak uh hi cih thei unla, upna ah dingkipin dawimangpa na dal un ci hi. Dawimangpa na dal un a cih lampang panin ah leh pai lehang a kigelhcilna ah hih a neu kuana sungah dawimangpa cih Diabolos cih kammal pen kizang kik nawn lo. In ah tua tangin ah, pronoun kammal kizang maw. In na dal un a cih tak ciangin ah thupiakna hi in ah, dal leu cin hoih ding hi vaw ci a cianpiakna hi lo hi. Na dal un a cih takte a lang ah pangin ding un a cihna, ahih kei leh galin nei un a cihna, a kician pen le a tom pen in a cih leh do un cihna hi pah hi. Dawimangpa a do dingin ah, gal a nei dingin ah thu hong kipia hi. Dawimangpa lamah pangin pawlpih kei un hong cihna zong hi pah ci kawikawi ni. Tua hi in ah dawimangpa tawh kizopna ah i pansan lak nading pen pawl bawl lo ding, a gal hi ding hi ngiat. Tua pen i phawk den ding thu hi. Kithudiksak, kithukhualsak a pawl bawl cih dan mate. Gal a va do pah tentan se lo cih bangah om lo ding. Tua pen ei pan mun lakna, ei pansan lakna ding hi. Tua hi in ah Efesa lian 4 a neu 27 himhim ngiat ah zong dawimangpa tawh kisai mun i piak loh nadingin ah Paul in ah hong gen hi. Tua pen i nuntakna sungah dawimangpa in ah siksan hong neih loh himhim nadinga hong hilhkholhna thu hi cih gen nuam hi hang. A taktakin ah dawimangpa cih pen a thahat, a vanglian hi. Dawi maimaite nangawn mihingte sangin ah a thahat zaw, a vanglian zaw ahihna Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua ahih cianga ngaihsut huai pha mahmah hi ve. Tua dawimangpa pen ei mihing tha tawh zo zo lo ding. Zo zo lo ding i hih tak ciangin ah do lo ding maw? Hi lo. Lai Siangtho in a do dinga hong sawl. En zo ding hi lo. Ei hong huhpa Kha Siangtho i tha tawh zo ding. Tua ahih tak ciang hih leitung mahmah ah zong mihing tha tawh ki-en lehang zawh zawh ding ahi lo gal tampi tak thuman a pawlpih den Pasian i tha tawh, Kha Siangtho i hong guat tha tawh kizo thei pha mahmah ding cih upna i neih theih nadingin ah zong i sin dingin ah lunggulhhuai mahmah ding hi cih kiphawksak nuam hi hang. Upna ah dingkip in dawimangpa na dal un a cihna, upna a cih pen pistos pana hong pai hi. Ina, hih tengah a kigen upna pen Christian upna a gen nuam hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Christian doctrine maw, Christian upna a genna hi. Tua khit tak ciang dingkip a cih pen sterioi hi in ah, thahat un, ahih kei leh taksa un, hawm lo ding, taksa ding, gik ding ahi. Tua ding a thu hong kipia. In hih zong Christian mawhpuak mah na na hi ahi ve. Upna ah taksa taka i om ding, upna ah thahat a i om ding pen Christian mawhpuak hi. Tua hi a, upna ah a dingkip mi in ah dawimangpa thu mang lo ding, dawimangpa pawlpih lo ding hi. Dawimangpa tawh a kipawl theite pen upna ah a dingkip lo mite hi, cih i phawk dingin ah deihhuai pah hi maw. Tua tawh bang genkhawm hiam cih leh, leitung mun tuamtuam a om na sanggamte un zong tua bangin thuak uh hi cih thei un, ci ngiat. Leitung a cih pen cosmos hi in ah, hih cosmos panin ah leitung bek hi lo, leitung mun tuamtuam ci-in ah Lai Siangtho teite in ah hong khia uh hi. Zong hi pah ci ni. Na sanggamte uh a cih pen thu uppih mite, Pasian innkuan sungah sanggam hihna i neihpihte, tuate genna hi, Christian dangte genna hi. Tua hi in ah leitung mun tuamtuam a om i Christian pihte in ah zong bangci, tua bangin thuak uh hi cih thei un, ci ngiat. Tua bangin a cih pen bel, auta a kibang cihkhiatna a nei kammal. Tua le thuaknate cihkhiatna a nei kammal, tuate gel tawh, no tawh a kibang thuaknate a thuak lam uh thei un, ci-a Peter in ah hong genna na hi hi. Leitungah i nuntak lai hun sungin ah a kithuak ding mah hi cih bel i phawk hamtang ding thupi ding hi. I nuntakna pen leitungah ahi nawn loh ciang, maw, leitung hi nawn lo, leitung i nusiat khit tak ciangin ah bel thuakna cih peuhmah om nawn lo ding a, nopna vive a luah dingte i hih lam zong lametna tawh i phawk gige det dingin ah lunggulhhuai hi. Thuak uh hi ci-in ah, epiteleistai ci-in ah, tua pen phukha cihkhiatna a nei kammal hi. A dang khiatna zong a tuamtuam nei in, tuate lak panin ah a zo dingin, maw, a zo ding, to finish in hih tengah a khin dingin ah cihkhiatna, tua khat, tua lo a dang khat ah, to accomplish ci ding hiam maw, kicin nading cihkhiatna zong a nei kammal ahi ve, te thuak uh hi a cih pen. Tua ciang hih thuakna pen, Christian te i thuakna pen Pasian in ah i nuntakna sungah kicinna i ngah nading, a gualzo mi i suah theih nading a hong thuaksak hi leh kilawm hi. Hih tengah a kizang kammal tungtawn in ah khia lehang, tua hi in ah Christian hihna tawh i thuak khak thuaknate pen bel